Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar, epiñizge cuma hayırlı, mübarek olsun inşallah. Bu mübarek aynıñ soñuna da kelip yettik. Şükürler olsun. Daa dün, tünevin degenimiz sözler er, er kezniñ ağzından çıqa. Daa tünevin başladıq orazanı, endi soñuna kelip yettik. Qadir gecesini de ötkizdik. Endi qısmet olsa, bazar künü, Allah qısmet etse, bayram namazını ep beraber eda etecekmiz, qılacaqmız. Saba saat altıda, Allah qısmet etse, bayram namazı bütün camilerde Qırım boyunca qılınacaqtır. Allahu Teala o mubarek saba vaqıtlerinde, saba saatlarına epimizni sağ-selâmet yetkizsin, inşallah. Bu ay devamında bizler subetleştik, mubarek gecelerni ep beraber keçirdik, bol-bol ibadet yapmağa areket ettik, teravilerni qıldıq. Allahu Teala eñ güzel bir şekilde dergâh-ı izzetinde qabul eylesin yapqan ibadetlerimizni. Endi bu ay içinde bir yapmaq kerek olğanımız bir şey de bar, o, fıtır sadaqası. Degen bir sadaqa, onı yapqanlar, yani vergenler vardır, veremegenler içün bu saatke qadar, onıñ içün bunı kene de közden keçirip, bu zekât ve fıtır sadaqası aqqında bir qaç söz yürsetmege isteyim. Endi zekât Zengin olğan insanlarğa farz qılınğan İslâm dinimizniñ beş temelinden olğan bir ibadettir. Zekât, belli bir zenginlik derecesine qavuşqan insan öz zenginliginden, o malından, mülkünden fuqarelerge, işte, yoqsul, öksüz balaçıqlarğa, meselâ, yolda qalğanlarğa bu zekâtnı verir. Yani öz malından o din qardaşlarına bir hediye etip, bir bahşış verip, böylece Allahnıñ uzurında bir ibadetni yerine ketirgen olur. İşte, bu zekât müessesesi Halqnıñ, insanlarnıñ arasındaki bu dengeni sağlamaq içün, bir terazi olmaq içün var etilgendir Allah tarafından. Yani bütün zenginler daa da zengin ola, amma fuqareler daa da fuqareleşe. Añlaysıñ, bu pek doğru bir fıtratqa, yaratılışqa uyğun olmağan şeyler. Onıñ içün Allahu Teala böyle bir zekât degen bir müesseseni bizge farz ete, zenginler öz malından ayırıp versinler o fuqare olğan insanlarğa, olar da bu sotsial hayatta özlerini raat duysunlar. Olar da bizim musulman qardaşımız. Çünki Peyğamberimiz dey, Sizler, dey, özüñiz içün istemegen, özüñiz içün istegen şeyiñizni musulman qardaşıñız içün istemegence, kerçek manada iman etken olamazsıñız. İşte, bizge dinimiz bunı ögrete, biz özümiz içün mal, mülk, Ev almaq, maşna almaq isteymiz. İnsanmız yani. Bu dünya malını qullanmaq içün epimizge böyle bir ruhset verilgen, onı qullanamız. Allahu Teala bizge çoq berdi. E, amma o bir taraftan da dedi ki, musulman qardaşına, zor vaziyette olğan qardaşına yardım et. O da bu dünyanıñ malını qullanmaq içün var. O da qullansın, o da sevinsin, o da quvansın dep, böyle bir müessese, zekât müessesesi Allah tarafından teşkil etilgendir. Demek, zekât belli bir miqdarğa ulaştımı insan, o zekâtnı verir. O, zekâtnı vermeknen mükelleftir, mecburdır Allah ögünde. Eger vermese, o, elbette ki, günahını özüne qazanır. Fitr sadaqası. Fıtır sadaqası, bu ayğa mahsus olğan bir sadaqa. Başqa künlerde verilgen sadaqa, sadaqadır. Böyle ayrı bir adı yoqtır. Sadaqa, sadaqadır. Amma Ramazan ayı devamında verilmesi kerek olğan sadaqanıñ ayrı bir adı bar, o da fıtır sadaqası. Fıtır sadaqası, daa evelki vaazlarda tiyip keçken edim men bu mevzunı, yaratılış sadaqasıdır. Allahımızğa, Yaratıcımızğa bizler şükür sadaqasını beremiz. Allahu Teala bizge ömür berdi, bu dünyanıñ malını, mülküni, zevqini, rengini, her şeyni bahşış etti. Bizler de bunıñ qarşılığında bir kene de fuqarelerge, elbette ki, ihtiyacı olğan insanlarğa bu şekilde borcumıznı töleymiz. Fıtır sadaqası fıtrat sadaqasıdır. Kim vermek kerek bu sadaqanı? Kim verecek? Elbette ki, İslâm alimleri dey ki, fıtır sadaqası zekâtnıñ qardaşıdır. Zekâtnıñ qardaşı. Yani zekât kim verir? Zengin adam verir. 80 gramm altınğa malı-mülkü qavuşqanınen, erişkeninen qırqta birini vermek kerektir. Doğrumı? Zengin sayılır çünki bu insan, İslâm şeriatı boyunca. Demek, fıtır sadaqası da aynı şekilde zengin insanlarğa vermek mecburiydir. Çünki insan özü ihtiyac saibi, özü da qorantasını keçiramay, yani keçindirip olmay. Yani onıñ içün o insanğa mecburiy degildir. Verse, Allah qabul etsin, savap qazanır. Amma eki bu Zekât ve fıtır sadaqasınıñ arasındaki farq nedir? Zekât vergende bir zengin adam bir yıl boyunca o 80 gramm altındaki qıymeti, yani malı-mülkü, eksilmeycektir. Zenginlik derecesine ulaştı, erişti adam, zengin sayıldı, 80 gramm altın. Ve bir yıl boyunca, havl havalan dep aytıla buña, yani bir yıl boyunca bu mal-mülkü eksilmeycek. Arta bilir, amma eksilmez. Ve bir yıl soñ, yılın soñunda o malından öz zekâtını verir. Amma Fıtır sadaqasında bir yıl beklemege kerekmey. Eger bu Ramazan ayı devamında insan o zenginlikke qavuşqan olsa, demek ki, onı verir. Bir yıl beklemege kerekmey. Ve zekât ve fıtır sadaqasını vergen, yani vergen adam, oña qurban kesmek de, qurban soymaq da mecbur ola. Çünki adam zengin sayıla. Zenginlik veya derecesi belli, şariatımız boyunca 80 gramm altın. Onıñ içün böyle bir incelikleri bar. Kimge verilir? İşte fuqarelerge, yoqsullarğa, öksüz balalarğa, yolda qalğan insanlarğa, meselâ, zindandan qutulğan insanlarğa, ondan soñ Zekâtnı toplamaqnen meşğul olğan, evelden, Peyğamberimizniñ zamanında ve halifeler zamanında böyle zekât toplama birimi bar edi, otdel bar edi. Onda vazifelendirile edi, adamlar zekâtnı barıp toplay edi. İşte bu insanlarğa da zekât ve fıtır sadaqası verilir. Yani, bularnı bizler kimge verecegimizni bilemiz. Şimdi, na qadar, nasıl verecekmiz biz fıtır sadaqasını? Fıtır sadaqasını, Peyğamberimizniñ hadisinde de bu belli etilgendir, boğday, arpa, hurma, finiki degenimiz şey, ve Quru yüzüm. Quru yüzüm. Bu dört maddeden bir sa ölçü olaraq, arapça bir ölçü, evelki bir ölçü, mera vesa deymiz, o üç kilogrammğa yaqın bir şey. Üç kilogrammğa yaqın. Demek, şimdi böyle sualler de kele. Bizler evelden, işte, boğdaydan bere edik fıtır sadaqasını. Üç kilo boğdayın fiyatın. işte, çıqarıp beresiñ adam başı evden. Şimdi, meselâ, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi bu yıl 200 ruble adam başı tayin etti fıtır sadaqasını. Meselâ, azçıq şartlarnı köz ögüne almaq kerek. Şartlarnı köz ögüne almaq kerek. Meselâ, evelden Arap yarımadasında boğday degen şiy, arpa degen şiy ösmey deseñ yañlış olmaz. Ortalıq qup-quru çöl, qum, yani bu maddeler onda ösmey ve onıñ içün paalıdır. Paalı. Meselâ, bizde mında banan ösmey, doğrumı? Bizde nar belki bardır az-çoq, amma kene de tışarıdan kele bu maddeler, aşav maddeleri. Tışarıdan kelgeni içün, meselâ, o sıcaq memleketlerinde öskenler, mında qıymeti arta, daa, meselâ, qıymetli ola, doğrumı? Esas olğan qıymetli maddeden vermek sadaqanı. Bir, bir, bir şeyler teşkil ete, bir fiyat teşkil ete madde. E, meselâ, Saudiya Arabistanda e, boğdaynen arpa paalı, amma bizde ucuz. E, biz, meselâ, bu şey, e, boğdaydan ve arpadan eger verecek olsaq, pek küçük bir sadaqa vergen olurmız. Yani belki adamğa bir aqaret de etken olurmız. Yani ya ver, vermegeniñ vergeninden daa yahşı olıp çıqar. Añlaysızmı? Onıñ içün esas budır, bu maddelerniñ, hadis-i şerifte keçken dört maddeniñ ortalama fiyatı alına. Soñ zamanki fetvalardan bu, qıymetli olğan maddeler. Hurmanıñ bugünki fiyatı ne qadar? Paalı, doğrumı? Çünki bizde yetişmey o, ösmey. Tışarıdan kele, onıñ fiyatı yüksek. Biz neçün hurmadan mesele vermeymiz de, boğdaydan veremiz? İşte, onıñ içün bizler bu suallerge bu şekilde cevap veremiz, musulman qardaşımızğa esas olğan yardım etmektir. Yardım etmek. Yani köstermelik bir yaptım da qutuldım avle demek degildir. Yardım etecek olsañ, Allah rizası içün kerçek manada bir yardım eteceksiñ. E, demek, fıtır sadaqası da zekât kibi küçük qardaşı olğanı içün zengin insanlarğa mecburidir. Onıñ içün bu meselede kimse öz-özüni qıynamasın. Ve bir şeyni hatırlatacağım, vaqtımız da keldi. Soñki hatırlatmam olsun. Keçken vaazda, yañlış hatırlamay olsam, bunı aytıp keçken edim qısqadan. Halqımıznıñ arasında öyle bir añlayış bar, soñki künge qala bu fıtır sadaqaları, soñki künde. Bir ay boyunca bizler bermeymiz, soñki künde, yani bugün arefe künü, yarın bayram, arefe kününiñ saat sekiz onlarında gece bizler aqlımıza kele, biz fıtır sadaqasını bermegen ekenik, ne yapayıq, şaşıp şaşmalaymız. Çoq bar öyle misaller. Ve ne yapmaq? Tışarı çıqarmaq. Posağanıñ bir kenarına, evden tışarı, qapıdan tışarı onı sıqıştıramız bir yerge, bizim evimizden çıqqan oldı dep sayıla. Bu yañlış bir añlayıştır. Ne içün? Çünki bayramdan ögüne verilmesi kerektir, bayram namazından ögüne verilmek kerek. O sizden çıqıp, başqasınıñ, o fuqare insannıñ, yani ihtiyac saibi insannıñ cebine kirecek o. Siziñ qapıñıznıñ tışına çıqmaqnen o başqasınıñ cebine kirmey. Ve o fuqare bir adam, o da bayramını yapacaq. O, eñ az bir kün evvelsi, bir kün evvelsi barıp bir şeyler alsın ve sofrasına qoysın onı. Oña da belki qomşu kirecek qave içmege, bayramnı hayırlamağa. Onıñ içün esas olğan temlik. O adamnıñ, fuqare insannıñ verecegimiz, yani sadaqanı verecegimiz adamnıñ cöbüne kirmesidir o paranıñ. Esas olğan bu. Yani qapınıñ tışına qoymaq, bu fıtır sadaqası vermek demek degildir. Onıñ içün Allahu Teala. Tutqan orazalarımıznı eñ güzel bir şekilde qabul etsin. Vergenimiz ve verecek sadaqalarımıznı eñ güzel bir şekilde qabul eylesin. Allahu Teala bizlerge daha nice-nice Ramazan aylarına qavuşmağa nasip eylesin inşallah. Allahu Teala bizge öz Vatanımızda güzel bir müitte hayırlı bir ömürler keçirmege nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.